Hung tlung ding tarik 10 June hi Saron ni, a bikin Saron siet a tuok ni a ni a. Chu chu huna hla pawl sak dingin Joint Church Committee chun Joint Choir an din a, kohran tin hieng PCI, EFCI, ICI, RPC le chun Foursquare, UPC, hienghai hi ṭhalai inzawm khawmin hla pawl nei dingin rem a ruot a. An hla inchukna video lo hang thlir ei tih. Then came the breath of God. Then came the holy fire, Spirit of God, fill our hearts. Spirit of God, make us new. Spirit of God, light our way. Spirit of God, stay with us. Then came rushing through the room. Grace came falling like rain. Silent hearts began to sing. Fear was changed to praise. Peace became their strength to go. Love became their holy song. An hun khawm lo fe ding ta, dar 8 le chanve hai lo hmang ta. Hi lam chu kei an district choir a khan Pu John chang thum lo thang a, ei khin chang ta a, ka len fa, kei khawm a khawm ka fe, ka fa hmang hmang la a. Chun ṭha deu a, chun lai chun hun hin, ei sak nuom zing lai lo in sak thei la nuom a he, hun rai la hun hmang ka la chun hun rai ni raw se. Lalpa kan Pathien, They waited in the upper room with Mary still in prayer. Fear was heavy in their hearts. Hope was hidden there. Then came the breath of God. Hi lai hmun hi er haiin inchuk an ta. Hi lai hin panga hin a bass-in inchuk bawk an ta. Chun pawting panga sawn tenor le alto hai ning an tih. One, two, three. Jerusalem ka in ropui, hming dit um tak el chu. Ka sin inringumna ka ta. Hming dit um tak el chu. Dam tieng hlak ta re. En ro ta lo ni maw. Ta in ropui hmel chu. Lawmna, lawmna, lawmna. Chen ve, nin chuk zo a, tuhin thingpui lei dawn nawk kan tih. Hi thingpui hi nau ICI ṭhalaihaiin an hung sponsor a nih, an fel hle a nih. Thingpui lei dawn ei tiu le. Hung dawn, hung dawn ta. Thiam naw, hung dawn ta. Hung dawn ta, kan cha hian ni kan ni. An fel sa ni, ICI ṭhalaihai hi. Thingpui hnik tak an mi khilai ni.